wayah ini nang mana sugih sasama sugih aja bakawan, nang sakit lawan nang sakit. Banyak sudah terjadi walaupun badan sanak. Bila badan sanak tuh misal berdua, saikong tasugih saikong kada sapalihan, terkadang kada tapi barawaan. Bahasanya tuh napa, darah memang badan sanak tapi duit kada bakula. Oh banyak lah nang kayak itu teh, anta tak boleh ke zaman jahiliyah tuh jadinya tuh. Ada guru luar datang diagumakan dimuliakan, sedangkan lawan guru-guru di kampung kada suanang kayak gitu. Bila guru-guru luar diundang wani aja marentalakan mobil mambil guru-guru di kampung bacaraan pakai napa, pakai sepeda tinjak kepanasan sih den. Ngini nang adab tuh kemana kemandak. Nah ini nih ulun wani bucap nih karena ulun orang luar. Nah menurut kamu di kampung ulun kada wani bucap ini ulun karena ngapa ngalih kayaknya disangka orang kalau kupina hendak minta hormati. Tampul ulun di kampung orang ulun sampaikan supaya tuh paham nuntut ilmu tuh mengerti. Pian bayangkan lah nang malajari di kampung guru-guru kampung tuh nah ianya malajari anak pian mungkin membaca Al-Quran tajwid itu ini serabaan, belum melajari masalah fikihnya, masalah istinja, masalah baudu, masalah sembahyang kayak apa. Siapa nang melajari itu amun kada guru-guru kampung. Tapi terkadang kita anggap dengan mata sebelah. Ada tapi dihireni si den bila sudah parlu hanya datang guru assalamualaikum guru, waalaikumsalam, jam 2 malam mengatuk. Napa ti jabar si den, tulungi guru tulungi ulan napa si den, bacakan Yasin 41 kali. Gesan napa kandrian ulun hilang guru we. Mintarila si den lain aku nama cuntan. Itu terkadang bila nangka itu hanyar datang, awak panas kah hanyar datang ke rumah. Bila majelis si den kada dituruni terkadang. Lucu terkadang pian nah kampung nih bila ada hajat hanya parlo hilang kandrean hilang amas minta penglaris dagangan nah itu teh lucu aneh terkadang lah. Tuan guru tuh dapat didatangi gesan sesuatu hal nang kada cucuk lah. Teteh minta banyak gesan itu ini apa kada jin jakanya gesan akhirat tuh kurang lebih gesan dunia lah itu kah tak ada memberi maripian mahapalaikum ya amas ulun hilang guru we kawakah pian malihatiakan ya. Nah kayak mah duduk seorang mencintan di modil orang disamakan guru-guru lah duduk kunan nang baita tangguh tuh nah aman kada salah amas ikam ne camoy lah itu telah jadi harapan ulun Pak. Artinya ilmu tuh lebih dikembangkan lagi lah supaya berkah tuh. Jadi guru-guru tuh nang diperhatikan. Guru-guru tuh kada pacang minta hormati. Jadi kita ibu pikir-pikir menghargai guru-guru di kampung tuh nah, dihargai bujur-bujur. Karena tanpa kita sadari guru-guru di kampung tuh apa malah pasakan dosa sakampungan pian. Lah. Kadang guru-guru di kampung udah kada lebih dihireni lagi lah. Datang nang luar-luar agung akan bilang ngalih ya kayak lantai pengantin. Karena ulun rancak rajin lah datang ke bunuh orang tuh masya Allah pian beh ngalih sambutannya nih. Tapi terkadang nang mola sakit hati itu napa guru-guru kampung ini kan ada meiringi. Terkadang tak kikih kahiga. Kadang ada nang buhan nang bubuhan nang pangautan ulun kacak rajin bungol nih jalan. Tuh jalan guru ustaz-ustaz kampung tuh nang diperhatikan guru-guru tuha tuh jangan perhatikan lah. Terkadang lucu rajin kayak apa lah. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ba'atha nabiyahu rahmatan lil alamin. Alhamdulillah alladzi بعث نبيه شفاعة ليوم المحشر. الحمد لله الذي بعث نبيه وسيلة لوصيلة أمته لربه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين
ba'da an a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim, amma ba'd. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni kepada seluruh zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam dimanapun berada, yang mulia, yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para asatidah, tokoh-tokoh masyarakat, tutuha-tutuha kampung dimanapun berada, wabil khusus kepada zurriyatul Rasul dan para alim ulama yang telah berhadir di tempat ini, yang ampun maaf tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan bubuhan sidin dipanjangkan umur, sehat wal afiyah, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada bubuhan sidin. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian yang sama-sama kita hormati seluruh aparat jajaran pemerintah, hadirin wal hadirat jamaah Maulidur Rasul. Alhamdulillah pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama yakni untuk saling bermuajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna diantaranya adalah untuk wasilul arham, saling menyambung tali silaturahim. Kemudian mudah-mudahan dengan tujuan dan maksud yang sama, yakni bergembira dengan lahirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana sebutkan Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Qul, katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillah, dengan karunia Allah, wa bi rahmatihi, dan dengan rahmat Allah. Bi fadlillah dan wa bi rahmatihi, ulama mufassirin mentafsirkan ayat itu dengan berbagai macam tafsir. Di sana ada yang mengatakan Islam, iman, ihsan, Al-Quran, berbagai macam tafsir. Pertanyaannya, Al-Quran yang menyampaikan kepada kita siapa kalau bukan Nabi Muhammad? Islam, iman, ihsan, siapa yang membawa kepada kita kalau bukan Nabi Muhammad? Jadi sangat jelas maksud bi fadlillah wa bi rahmatih di situ adanya dengan adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falyafrahu, maka bergembiralah kalian. Jadi kita bergembira dengan cara apa? Ya kita dengan mengadakan acara yang kayak ini misalnya. Itu maksudnya bergembira itulah. Kemudian lagi salawat serta salam semoga selalu tercurah kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana tadi mungkin sudah dibacakan oleh para buhan pian di mukane. Mensyid buhan mana pian? Klien ya? Oh, klien mana? Oh, klien B, masya Allah, siang tadi lu di situ. Oh, klien B, masya Allah lah. Yang mana bulan ini, bulan Rabiul Awal ini harusnya tuh menjadi bulan sholawat. Artinya tuh lebih banyak lagi kita membaca sholawat daripada hari-hari biasanya. Karena dengan sholawat ini sangat-sangat luar biasa. Sebagaimana hikayat diceritakan di dalam kitab Mukasyafatul Qulub lil Imamil Ghazali, auhallahu ila Musa alaihi salam, telah mewahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Musa alaihi salam. Apa ujar Allah taala kepada Nabi Musa? Ya Musa, wahai Musa,
in aradta an akuna aqraba ilaika min kalamika ila lisanika. Wahai Musa, apakah engkau ingin, apakah engkau mau agar aku terlebih dekat kepadamu daripada kalammu kepada lisanmu? Suara lawan muntung tuh parak benar, kawa parak pada itu lagi. Wa min waswasati qalbika ila qalbika, dan terlebih dekat lagi daripada geretek firasat pengerasa hatimu kepada hatimu. Wa min rohika ila badanika, dan terlebih dekat lagi daripada rohmu kepada badanmu. Wa min nuri basarika ila ainika, dan terlebih dekat lagi daripada cahaya pandanganmu kepada matamu. Wa min sam'ika ila udhunika, dan terlebih dekat lagi daripada pendengaranmu kepada telingamu. Fa akthir minas salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah engkau memperbanyak salawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi daripada penjelasan di kitab situ dapat kita ambil kesimpulan, salawat ini termasuk jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Itu tadi nang di tadi itu Nabi Musa, yang mana para nabi itu sudah dekat kepada Allah, ditawari Allah Ta'ala lagi bila hendak lebih parak lagi bersalawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini artinya tuh pelajaran gasan kita agar memperbanyak salawat. Salawat tuh nang salawat apa nang bagus, jangan bertakun kayak itu. Nya terkadang model Jawa inilah salawat nopo nang paling bagus, nopo nang paling harat. Nang harat tuh nang terbaca tuh walaupun ujar ulama salawat nang bagus tuh nang jawami'ul kalim. Maksudnya apa? Salawat yang menghimpunkan seluruh salawat, yakni salawat yang langsung diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Misalnya Allahumma salli ala sayyidina, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tapi adabnya buati sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bagus. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbihi wasallim. Ada juga itu. Intinya apa nang terbaca aja sudah. Sallallahu Jibril sallallahu ala Muhammad, apa nang pian ada? Nang pian bisa adalah itu dibanyaki baca salawat tuh, dibanyaki lah. Dan juga kan rancak aja kita mendengar ayatnya, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Itu perintah ayat memerintahkan agar kita bersolawat. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya itu bersolawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana ujar ulama solawat Allah dan para malaikat itu rahmat. Kemudian kita di sana disuruh ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wasallimu taslima. Kalau boleh kita bedah ayat itu sedikit, agak ngeri-ngeri sedap. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Di sana dibawakan dengan kalimat ya, itu huruf nida ujar kami pondokan. Kalau kita belajar ilmu itu harfun nida, huruf panggilan. Siapa nang dipanggil situ, siapa orang-orangnya? Nidaul qaribut wa tawassutul ba'id, panggilan kepada orang yang dekat, yang sedang, yang jauh. Ayu, apa ayu? Ayu itu harfu tahyiz, huruf untuk membangunkan jiwa-jiwanya orang beriman. Ha ya ayyuha, ha situ ditambih penegasan. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, baik imannya yang tipis kah, yang sedang kah, yang tebal kah. Sallu, sallu di sana menggunakan kalimat fi'il amr. Tahu aja mungkin berkata fi'il amr itu apa? Lil istimrar atau lid dawam, artinya selalulah kalian bersalawat kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya tuh jangan wayah-wayah bulan Maulid hanya baca salawat, keluar pada bulan Maulid kada lagi itu makanya wayah-wayah. Waktu di acara baca salawatai boleh ke rumah kada lagi itu makanya wayah-wayah. Mudahan kita termasuk ahli salawat berkataan lah. Itu sedikit tentang sholawat. Kemudian berkenaan tentang acara pada malam hari ini, yang mana Masya Allah lah pengadaan acara kayak ini, mengadakan ini Masya Allah luar biasa. Nah, artinya bila ada acara di kampung, masjid kah, langgar kah, apakah, kita harap semuanya ada umpat membentuk, bantuan lah. Ini hal yang luar biasa. Nah, walaupun di sebelah artinya tuh sebagian daripada saudara kita se-Islam macam-macam untungnya lah, ada madakan ini bid'ah apa-apa dah kada usah didengari, kada usah lah, kita nang pasti-pasti aja lah. Nah, dan kita rujukan dalil itu ada aja lah, rujukan dalil itu ada aja. Artinya kalau berdebat tuh kada mayu waktu, ada mayu waktu biar
belum pernah tapahwal nubuhannya itu bang deh ngalih deh ngalih kita jalan akan ampun kita aja lah buan pian mada akan acara ini masya Allah luar biasa lah apa nangkawa ya bagus lah sebagaimana kan disebutkan di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga. Biasanya kan kalau kita di pondok tuh gurulah membaca kitab Syarah Fathul Mu'in ya kan 4 juz kitabnya 4 jilid juz 1 2 3 4 nah itu Syarah Fathul Mu'in buka ke dalamnya hasyiahnya tanah bukan nang juz ketiga tanah di situ Imam Abu Bakar Syatta Ad-Dimyati sidin menukilkan daripada kalamnya Imam Yafi'i Al-Yamani ini termasuk ahli fiqih. Wa qala al-Imam al-Yafi'i al-Yamani dan telah berkata oleh Imam Yafi'i al-Yamani apa ujar sidin man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan barang siapa orang yang mengumpulkan untuk maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan saudara-saudaranya se-Islam wa hayya ta'aman dan ia menyediakan makanan saala kadarnya apa nang pian kawa wa akhlak makanan dan membersihkan tempat acara lebih-lebih lagi kalau didekorasi nang kayak gini wa amila ihsanan dan di sana dikerjakan amal-amal baik oh ya jelas amal-amal baik dibacakan maulid habsyi dibacakan Al-Qur'an kita di sini membagi makanan kita di sini menyambung tali silaturahim ya jelas amal-amal baik wa shara sababan liqraati maulidir rasul dan jadilah sebab untuk pembacaan maulid rasul apa balasannya gasan bubuhan pian nang mengadakan acara ini ba'athahu Allahu yaumal qiyamah ma'a siddiqin wasyuhada'i wassalihin wa yakunu fi jannatin na'im maka akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat kelak beserta orang-orang siddiqin beserta orang-orang syahid yang berperang di jalan Allah dan beserta orang-orang saleh yakni orang yang menunaikan hak Allah dan menunaikan hak hambanya wa yakunu fi jannatin na'im dan ia akan disediakan surga yang penuh dengan kenikmatan amin amin ya rabbal alamin gasan siapa gasan buhan pian nang mengadakan acara itu luar biasanya telah luar biasa artinya ikut andil lah dalam acara kayak ini ikut andil. Kemudian berbicara tentang sosok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana kalau kita boleh renungkan bagaimana seandainya Rasulullah kada diutus kayak apakah kita nih lah soalnya yang lebih pikir kayak itulah seandainya tuh Rasulullah kada diutus nasib kita nih kayak apa nasib kita nih kayak apa yang mana kita suah mendengar sebelum Rasulullah diutus tahu aja kalau orang dahulu tuh zaman jahiliyah itu apa orang sugih lawan orang miskin tuh apa beda kasta nang sugih tak istimewa sedikit nang miskin nang kada baduit bisa jadi budak ya kan itu orang dulu itu tuh memandang derajat harkat martabat seseorang itu dengan apa yang ia miliki bilanya sugih kawa becakah sedikit bilanya miskin pray kada tapi diherani setelah Rasulullah diutus sama berataan miskin enggak kada kah itu urusan yang mana dahulu itu bilanya bungas ada tapangkat sedikit bila kada bungas parai kayak apa kita nang ada bungas nih rupa ya kah nasib aja lah kita setelah Rasulullah diutus nang bungas kakadakah sama berataan yang mana dahulu itu semuanya mengandalkan nasab-nasabnya ini dari bani ini bani Lu'ay misal ini bani Amir ini bani Anu ini bani Anu dulu semuanya mengandalkan nasab bila keturunan bani Anu lebih mulia daripada bani Anu setelah Rasulullah diutus habis berataan itu sama aja berataan masalah mulia kadanya apa nang ada turun ayat inna akramakum indallahi atqakum sesungguhnya orang nang paling mulia di antara kalian adalah orang nang paling kuat takwanya kepada Allah Subhanahu wa taala itu tak hilang enggak ada lagi nang masalah nang mana sugih nang mana juriyat tinggi itu lagi sama berataan itu luar biasanya Rasulullah nang untuk kafatul linnas kan Rasulullah itu diutus untuk kafatul linnas mengumpulkan berataan manusia ini nang luar biasanya sidin lah seandainya sidin kayak ada kayak apa kita ini lah masih ada sok perbudakan tuh kira-kira masih ada kalau yang ada sidin tuh ya apa kita lah ada gampang apalagi sama harakat martabat bebinian binian tuh dahulu kan kayak ada baharaga di zaman itu tuh kayak ada baharaga binian bahkan gasan diperjual belikan kawat tukar jual binian budak setelah Rasulullah diutus berjuang sedin mati-matian mengangkat harkat martabat bebinian
Tetap. Pertanyaannya wayahin ini kenapa jadi pindah hendak bebulik ke zaman jahiliyah? Ya kan? Wayahini nang mana sugih sasama sugih aja bakawan, nang sakit lawan nang sakit. Banyak sudah terjadi walaupun badan sanak. Bila badan sanak tuh misal berdua, saikong tasugih, saikong kada sapalihan terkadang kada tapi barawaan. Bahasanya tuh napa? Darah memang badan sanak tapi duit kada bakula. Oh. Banyak lah nang kayak itu teh, anta tak boleh ke zaman jahiliyah tuh jadinya tuh, ya kah? Nang mana wah ini banyak mengandalkan nasab, ya kah? Aku keturunan Gusti anu, aku keturunan Panglima anu, aku keturunan Pandekar anu, banyak tuh nang kayak itu teh. Debat detuan ikam tuh bahari bawahan oleh detoko tuh raja, apa detu ikam tuh anu aja, adipati aja misal tuh, banyak lo nang itu hubungan Gusti-Gustian tuh banyak timbulan nang itu teh. Itu kada ada itu, jangan lagi nang itu Rasulullah sudah mati-matian memperjuangkan itulah. Bahkan ditegaskan oleh pada tuan para habaib dalam kitab Sidin apa salah satu filar Alawiyin Al Habib Abdullah bin Alwi Al Haddad di dalam kitab Sidin apa kitab An-Nasaihud Diniyah wal Wasayil Imaniyah apa ujar Sidin faja'al al karamata in indahu ay indallah bit taqwa la bil ansabi wala bil amwali wala bi syai'in akhari. Maka telah dijadikan kemuliaan seseorang tuh di sisi Allah dengan ketakwaannya, la bil ansabi bukan dengan garis keturunan ujar Sidin, wala bil amwali dan bukan dengan harta benda, wala bi syai'in akhari dan bukan jalan sesuatu selainnya. Artinya semata-mata dengan takwa bila hendak mulia. Hendak rupa nang kaya apakah, hendak berduit kah, kadakah takwa nang ianya. Itulah. Wah ini pindah tabulik pulangan bebinian tabulik kayak dahulu pulang kebanyakannya. Dahulu bebinian tuh bila budak tuh ya nang berpakaian tuh sarabaka korangan, bakar udung kada pakaian sarabaka korangan mengerti kalau pian kainnya tuh kada cukup, ya kah? Bilang tatika selintohot, baju nang tatika sini nih, tali kuplingnya tipis bener. Ya kah? Itu binian murahan nang kau dikula-kulai bahari itu. Setelah Rasulullah diutus, ya nang pakaian tuh bila merdeka tuh binian merdeka tuh apa? Simpon rapi. Wah ini kada pindah hendak bebulik ke bebinian murahan. Ini nang kita lucu tuh melihat wah inilah Allah Karim lah. Jadi kita menghargai perjuangan Rasulullah tuh di mana? Sidin habis-habisan memperjuangkan agama ini, gesan mengangkat harkat martabat seseorang tuh lah. Itu tuh. Jadi pertanyaannya tuh lah, seandainya saat ini tuh kita bertemuan lawan Rasulullah, lawan Sayyidah Khadijah kayak apa kali? Kada usah kejauhan. Kita seandainya tuh nabi tamuan dengan yatim, para yatim yang abahnya tuh umpat perang lawan Nabi, para janda-janda nang maizinakan lakinya berperang umpat Nabi. Seandainya betamuan kita tuh nah ditakuni bubuhannya tuh apa pengorbanan bubuhanmu gesan Islam, kira-kira bisa tatangis suara lagi. Apa perjuangan pengorbanan kita gesan Islam ini apa? Lah itu deh. Jadi luar biasa jasa Rasulullah tuh sangat-sangat luar biasa. Tinggal kitanya aja lagi menghargai kah kadakah, mengumpati kah kadakah dengan Sidin. Nah itu deh. Haruslah kita tanamkan mulai wah ini, artinya kecintaan lawan Sidin. Kemudian masalah kecintaan bil ma'lum sudahlah. Kita datang ke sini terkadang dengan dasar dalil cinta. Pertanyaan ini cinta kita ini bujur lah, itu aja lah. Bujurkah adakah? Dan masalah kecintaan lawan Nabi ini ampun maaf, kadakawa kita sembarang cinta tuh kadakawa harus ada bukti. Sebagaimana kan dalam riwayat dari Nabi man ahya sunnati faqad ahabbani, barang siapa orang mengerjakan menggawi sunnah-sunnahku maka sungguh orang itu cinta kepadaku, dan barang siapa cinta kepadaku akan bersamaku di surga. Artinya kalau kita bakaku cinta harus mutabaah lawan Nabi, karena wah ini kalimat cinta tuh kayak dimain-mainakan. Mintalah benarlah, nantinya sesuai pian lah. Coba pian bukalah dalam kitab Ihya Ulumuddin juz ke-2 tuh, coba buka di sana. Situ ada kalamnya Imam Hasanul Basri, itu agak-agak sedikit menyayat ke hati kita. Apa ujar Imam Hasanul Basri? Ya bena Adam, wahai anak cucu Adam, la yaghurrannaka qawlu man yaqul al mar'u ma'a man ahab. Jangan sampai engkau tertipu, jangan sampai engkau terpedaya dengan orang nang sadikit-dikit berucap al mar'u ma'a man ahab. Seseorang itu akan bersama dengan orang-orang yang ia cintai. Memang itu hadis Nabi,
Tapi ujar Sidin apa? Fa innaka, karena sesungguhnya engkau lan talhaqal abrara illa bi a'malihim. Engkau tidak akan terhubung, tidak akan tersambung, tidak akan terkumpul dengan mereka orang-orang yang baik itu kecuali illa bi a'malihim, kecuali dengan mengikuti amal-amal mereka. Kalimatnya tuh ngeri, lan masuk fi'il mudhari. Apa itu artinya? Abadan abada, salah lawasan gak ada kobo kumpul. Kalau sekedar model cinta aja kada mompati kelakuannya. Kenapa jisirin fa innal yahuda wan nasara? Karena baharinya, karena sesungguhnya bahwasanya orang Yahudi bahari, orang Nasrani bahari itu apa? Yuhibbuna anbiya'ahum. Mereka itu sangat mencintai nabi-nabinya. Tapi walaisu ma'ahum, tapi mereka tidak bisa berkumpul dengan nabi-nabinya. Sekedar cinta tapi kadang mengompati, itu kelakuan buah Yahudi Nasrani. Di sini apa? Wa hadhihi isyaratun ila anna mujarrada dzalika min ghairi muwafaqatin fi ba'dil a'mali aw kulliha la yanfa'. Ini sidin isyarat kepada bahwasanya sunyi yang daripada demikian tadi, orang yang cinta-cinta tadi teh, tapi min ghairi muwafaqatin, tanpa maumpati, tanpa mensesuai fi ba'dil a'mali, pada sebahagian amal, aw kulliha atau seluruh amal, la yanfa', kada manfaat sama sekali. Artinya cinta itu perlu bukti. Lah perlu bukti. Kita kada salang mengisah masalah itulah. Contoh aja nih, kekanakan nanya cinta ke Power Rangers. Power Rangers atau Power Ranger kah? Ya katuja mau 4 gaya-gayanya Ultraman berubah hanya. Kekanakan nah. Ya kah? Itu bukti kecintaan kan mau empati. Contoh pemuda-pemuda wayah ini nang apa ngefans kepada bubuhan. Nauzubillah min dzalik lah. Jangan mengidolakan orang-orang nang ada kan opa-opa Korea tuh nanang apa kata? Ya Allah, sampai rambut dituruti, sampai muha bilang kayak ngapakah? Bepuni-puni lelakiannya, ya Allah. Asa keren kalau berasanya. Kayak ibu-ibu cinta kepada pemain film, misal bahari ulun ingat ada filmnya tuh Juda Akbar kah? Film India tuh nah. Jadi acil-acil di kampung tuh katuju nukar baju Juda Akbar keluar aja. Padahal bajunya kada asli, ada kawiwara dituruti karena cinta lawan pemeran film tadi, baju Juda Akbar. Ya lah ada lo, biasanya ada lo film Juda Akbar. Enggak ada salah tuh ya tuh dah. Ada tuh. Nah, jadi kan mau empati, masa kita lawan Rasulullah pada cinta kada mau empati. Nah, terlalu benar lah. Mau empati apa nang pian gawa lah. Dan masalah sunnah-sunnah ini bukan hal-hal nang mudah lah. Orang nang bepada cinta tapi meninggalkan sunnah itu macam-macam sebabnya tuh. Di antaranya tuh kan ada di dalam kitab Jawahirul Lu'luwiyah, syarahnya hadis Arba'in Nawawiyah. Di sana ada hikayat wa hukiya anna Ibrahim bin Adham, dan hikayatkan bahwasanya Ibrahim bin Adham ini ulama besar. Marwa bi suqil Basrah, sidin itu berjalan di pasar Basrah. Fajtama'an nasu ilaihi, kemudian menggerumbungi manusia kana sidin. Wa qalu lahu, dan orang yang menggerumbungi tadi berucap kana sidin, ya Aba Ishaq, wahai Aba Ishaq, ma lana nad'u fala yustajabu lana. Apa nang kami ini meminta berdoa kepada Allah tapi kada dikabul-kabulakan tuh kenapa sebabnya yo? Jadi ujar sidin, li anna qulubakum matat bi asyrati asya, karena kebanyakan di antara hati-hati kalian itu mati dengan 10 perkara. Di antara nang 10 perkara itu pertama dahulu araftumullah falam tu'addu haqqah. Kalian mengenal Allah, kalian ma'rifat kepada Allah tapi kalian kada menunaikan hak-haknya. Ini nang bubuhan sabukung ini. Nah, nang ngaji ilmu katuhanan berheret-heret tapi sembahyang kada, puasa kada, nabi kada diumpati. Itu tuh. Nah, ini nang orang marifat-marifatnya hati-hatilah. Nantinya mengaji itu kita ada tertibnya, tauhid dulu, fikih, hanya tasawuf. Nah, kita ada gampang-gampang. Tahu aja kalau Imam Junaidi Al-Baghdadi, tahulah. Tahulah Imam Junaidi Al-Baghdadi. Tahulah. Hah, di mana tatamu? Sekelas Imam Junaidi Al-Baghdadi ini itu termasuk kiblat kita masalah ilmu tasawuf ya kan. Tuh buka pian kisahnya tuh di dalam kitab Ihya Ulumuddin juz pertama. Apa ujar Imam Junaidi Al-Baghdadi? Qala li asri syaikhi yauman, telah berucap kepadaku paguruanku Imam Sri Sakati pada suatu hari. Imam Sri Sakati ini mamarina sekaligus paguruan Imam Junaidi Al-Baghdadi. Nah, julaknya oleh Imam Junaidi Al-Baghdadi. Imam Sri Sakati ini wali besar luar biasa sidin adalah. Di antara kehebatan sidin itu apa dalam riwayat itu, bila hari itu muro hendak hujan canggih sidin beliau nggak jadi hujan. Coba kan kita hari muro canggih lampat-patirnya. Jadi apa ujar Imam Sri Sakati kepada Imam Junaidi Al-Baghdadi? Idza qumta min 'indi faman tujalis.
apabila ikam berjauh bangun daripada aku, siapa kawan ikam duduk? Jadi qultu aku menjawab, ujar Imam Junaidi al-Baghdadi, al-muhasibi ulun bakawan lawan muhasibi. Muhasibi ini orang ahli hikmah, pemandiran tuh kalam-kalam hikmah, nang kada kawa langsung kita tangkap. Jadi ujar Imam Sri Sakati apa? Na'am ayuha, khudh min ilmihi wa adabi, silahkan ikam ambil ilmunya dan adabnya ambil aja. Tapi apa? Wada'anka tashqiqahu al-kalama wa raddi 'alal mutakallimin. Tapi ikam tinggalkan, ikam berjauh tatkala muhasibing itu sudah pandai ilmu hikmah. Ilmu hikmah itu ya perkataan nang kada kawa asa-asalan kita taguk. Itu bubuhan ulama sufi itu biasanya banyak kalam hikmahnya. Contohnya kan apa, bila kita kadang mengerti itu berbahaya. Terkadang kan ada orang-orang terkadang makamnya itu sudah majazub, itu pemandirannya apa pian lain ya lah. Apa jar bubuhan sidin nang rancak itu kan, bila kita kada ada ilmunya ya camuh tuh bisa tompat itu. Ada orang bertakun, tuan wali apa hukumnya anjing halal, apa hukumnya babi halal sidin. Amunnya orang kada ada dasarnya halal. Padahal apa uji sini itu bujur, tapi kita kadang mengerti, kita fikih kadang ngaji terkadang. Kan fikih itu kan al-fiqhu fil lughah al-fahmu. Fikih secara bahasa itu pemahaman, tapi secara istilah apa arti fikih? Ma'rifatul ahkami syar'iyyatil amaliyati bi adillatiha tafsiliyah. Yani kita mengetahui hukum-hukum syariat nanggesan beramal ibadah dengan biadillatiha tafsiliyah, dengan dalil-dalil secara terperinci. Dalil-dalilnya itu diantaranya Quran, hadis, ijma', qiyas. Itu pembagiannya ada lagi gitu. Kita boleh katakan ke masalah usul al-aslu fil asya al-ibahah hatta yadullu dalil at-tahrim. Asal segala hukum itu kembali kepada hukum mubah sampai ada dalil kainan tentang maharamakannya. Contoh babi hukumnya mubah aja, mubah. Tapi tatkala ada dalil Quran dan hadis nang mengharamkan orang nang menjapainya, orang nang memakannya, siapa nang dijatuhi hukum haram? Apakah anjingnya, babinya kah, atau orangnya kah? Orangnya. Nah itu karena ada dalil yang melarang, bukan anjingnya dasar halal, kada haram, kada mubah aja padahal gitu. Nah, kada halal kada aja mubah. Mubah boleh aja, jangan. Ayo siwak nih Joena. Siwak hukumnya apa? Hukumnya mubah, tapi siwak digunakan untuk bersiwak ya kan? Karena ada dalil-dalil, contohnya raka'atani bisiwakin khairum min abi sab'ina raka'atin bi ghairi siwak aja. 2 rakaat sembahyang sunnah memakai siwak lebih utama, lebih afdal, lebih ganal pahalanya daripada 70 rakaat sembahyang kada bersiwak. Jadi nang bersiwak hukumnya sunnah bagi orang nang bersiwak. Siapa nang dapat pahala sunnah? Nang bersiwak. Coba kan siwak kita gunakan untuk bersiwak, untuk mencocok-cocok kawan atau mencatuk kepala kawan, jadi hukum apa? Jadi hukum haram. Siapa nang dihukumi haram? Siwaknya kah, orangnya kah? Orangnya. Itu terkadang bun al-hikmah itu kayak itu pemandirannya lah. Jadi hati-hati bila tetamu orang-orang kita, hati-hati benar lah. Jadi pesan Imam Sri Sakati, berjauh ikam bila pandai ilmu hikmah sudah. Jadi iya apa manakala aku berjauh ujar Imam Junaidi al-Baghdadi apa sami'tuhu yaqul, aku mendengar Imam Sri Sakati berucap apa, ja'alakallahu sahibah haditsin sufyan wala ja'alakallahu sufyan sahibah haditsin. Mudah-mudahan Allah taala menjadikan engkau ahli hadis, artinya orang yang paham dasarnya dulu hanya ahli tasawuf, dan jangan sampai Allah taala menjadikan ikam orang nang ahli tasawuf dulu hanya ahli ilmu dasarnya, fikih tauhidnya, hadis. Ini sidin apa? Asyara ila anna man hasala al-ilma wal haditha tsumma tasawufa aflah. Ini sidin mengisyaratkan kepada orang nang mengaji, nang hasilnya mengaji hadis dulu, ilmu dasarnya kuat, summat tasawufa, kemudian mengaji ilmu tasawuf, aflah, itu akan sukses pacang berhasil. Tapi wa man tasawwafa qabla al-ilm khatara bi nafsi, dan barang siapa orang mengaji tasawuf dahulu qabla al-ilmi, sebelum mengaji ilmu dasarnya tuntung, khatara bi nafsi, membahayakan bagi dirinya. Ya nang bisa jadi Allah taala tuh kan hujung-hujungnya tuh Allah taala juga nang minum tak keluar ya nang kacau lah. Jadi hati-hati mengaji nang kakak itu, hati-hati benarlah, hati-hati benar, kuati dulu fondasinya, kuati. Nah itu nang pertama, araftumullah falam tu'addu haqqah. Nang kedua ujar Imam Ibrahim bin Adham apa? Yani za'amtum annakum tuhibbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taraktum sunnatah. Kalian menyangka kalian tuh cintakan Rasulullah tapi meninggalkan sunnah-sunnahnya. Sunnah-sunnah ini nang perlu kita hidupkan kembali. Apa nang pian kawalah? Apa nang pian kawa sunnah-sunnah tu nang pian umpati? Apa nang kawa? Bagamatanan sunnah-sunnah gitu. Dan setiap sunnah-sunnah ini ampun maaf kembali berhajat kepada ilmu. Nah, artinya ada guru-guru di kampung datangi belajar pian lah.
pian kamu kada ada ilmu kada kawa bamalnya kada kawa kita lah, karena al ilmu imamul amal wal amalu tabi'uh. Ilmu itu pemimpin amal dan setiap amal mau umpati ilmu. Coba kan kada ada ilmunya, coba akan ada di ilmunya. Kayak apa tata cara makan, ya kan, sesuai sunnah kayak apa caranya. Dan ingat, setiap sunnah itu bukan masalah pahala aja, bukan. Ini satu pertama bukti kecintaan kita kepada Nabi. Dan masalah sunnah ini saking luar biasanya, apapun dikerjakan Rasulullah itu ada berdampak dalam kehidupan sehari-hari. Nah, itu tuh. Jadi bila mendengar sunnah dipakai, apa nang pian kawa, mulai nang halus-halus dulu lah. Mudahan kawa istiqomah itu aja. Nang rancak ulun hampir setiap kali ulun sampaikan dimanapun ceramah istilah. Nang sunnah-sunnah tuh kadang alih. Nang kepada kakak-kakak nang halus-halusnya nah kita lajari kan. Nang adibu auladakum tuh. Nang hubbu nabiyikum, cinta kepada nabi itu kayak apa kita menanamkan kepada kakak-kakak nih. Nang bapakaian tuh nah kita lajari. Marasuk baju lajari supaya tangan kanan badahulu hanyar tangan kiri. Bila basalawar lajari kakak-kakak tuh basalawar baduduk tuh dahulu hanyar berdiri. Baduduk dulu betis kanan hanyar betis kiri hanyar berdiri. Ada lagi yang betape, rasuknya mulai bawah betis kanan hanyar betis kiri, jangan mulai atas. Itu dilajari. Nah halus tuh dahulu lah. Itu gawian hari-hari. Bilanya turun pada rumah lajari supaya betis kiri badulu hanyar betis kanan. Bilanya bersandal tuh biasa akan anak tuh diitihi bersandal. Bila salah suruh bahasa. Kanjeng Nabi idzan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin. Apabila hendak bersandal salah satu di antara kalian maka berdahulu betis kanan. Wa idza naza, apabila ingin melepaskan sandal falyabda bishimal, maka dahulukan kaki kiri. Itu ditanamkan mulai lagi supaya rikit. Masalah makan kayak apa duduk makan, macam-macam duduk makan Nabi itu macam-macam. Ada nang kayak ini nah. Ada nang kayak itu, ada nang torobuk, ada nang eka duduk bedangkap. Yang penting Nabi kan lah kalau mutakian aku kada suah makan bersandar, jadi jangan bersandar makan tuh. Nah, jangan berdiri. Lah, itu tuh nang kita contoh tuh lah. Jadi supaya tatanam mulai lagi halus. Karena setiap itu pasti ada manfaatnya tuh ada. Nah, apa sunnah-sunnah tuh banyak lah. Setelah makan, basuh tangan kanan, makan lah. Lagi nang sampai nang kayak orang-orang dahulu ini lapah benar mengamalkan lah. Masalah makan lah. Padahal makan ini kan itu nang untuk pemompa kita biasan beribadah, kan biasan bertenaga tuh. Apalagi bila ada berkahnya itu luar biasa. Nah, tapi terkadang kenapa jadi berkah tuh kada masuk, kita makan tuh terkadang tak salah. Nantinya kan orang-orang tua dulu tuh katuju menyuruh anak tuh bila umpah makan jangan dibasuh dulu tangan supaya dijilati sampai habis, di piring dilingisi bujur-bujur. Itu sebujurnya ajaran Rasulullah. Nang mana ajaran Nabi kan idza akala ahadukum ta'aman, apabila telah selesai makan di antara kalian akan sebuah makanan fala yamsah asabi'ahu, maka janganlah kalian menyapu jari-jari kalian hatta yal'aqah aw yul'aqah, sampai kalian menjilati atau dijilatkan. Dijilati sampai habis jari-jari dan atau dijilatkan tuh itu paling dua lagi bini mungkin lah baru romantisan nang laki manok nang bini nang bini manok nang laki itu bisa tuh, bisa dicoba buat pian di rumah nang sudah bisi bini nang belum jangan lawan pacaran mencoba. Bahkan dalam riwayat lain apa dari Sayyidina Jabir radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu apa amara bilaqi asabi'i was-sahfati. Rasulullah itu memerintahkan agar menjilati jari-jari dan wadah nasi piring biasa kita tuh. Lengis. Wa qala kemudian sidin berucap apa jadi Nabi, innakum la tadruna fi ayyi ta'amikumul barakah. Sesungguhnya kalian buhan mutu kada tahu je Nabi di mana di dalam makanan kalian tuh andaknya keberkahan. Artinya disuruh lingis makan itu. Karena di setiap makanan tuh berarti ada keberkahannya. Selama itu makanan tuh halal ada berkahnya. Jadi supaya kita masuk nang beberkah makanan tuh malingisi berataan nang di piring nang di tangan. Mantinya di tangan tuh disuruh menjilati. Kalau Rasulullah tuh makan 3 jari dalam riwayat tuh. Jadi kita jilati mulai Rasulullah tuh menjilatinya mulai jari tengah, telunjuk, ibu jari. Kalau kita 5 jari itu berarti mulai kelingking, jari manis, jari tengah, jari telunjuk, ibu jari dijilati berataan. Nah, tapi kalau orang yang kada paham masalah itu, ya menyambat napa mariget kelaparan ya. Bahkan kalau ulama dulu tuh pian bukan main-main lah. Bukan sekedar dijilati aja, nang di piring tuh bukan dilingisi aja. Bahkan terkadang orang tuh nah, saking luar biasa mengartiakan lah, nang wasahfat itu apa? Sudah dijilati tangan, dibasuh piring tuh, dienu sampai lingis.
diminum jadi ubat tuh. Orang-orang dahulu tuh ulun jarang itu di pondok aja, yang penting majilat itu aja. Tapi kalau orang ada paham ya tih mariget dia, padahal kada lah itu sunnah, padahal itu sunnah nang itu nang halus-halus tuh nang perlu kita hidupkan kembali Pak. Kayak apa inilah hitungannya, dengan cara apa? Dengan cara belajar. Datangi guru-guru di kampung banyak aja, soalnya anda ini banyak, apalagi banyak Bedayau tuan gurunya, Habibnya Bedayau, belajar. Guru itu belajar majlis ada turuni di kampung turuni, siapa ke orangnya, yang penting kan jelas saja, oh sidin sekolah di sini, perguruannya jelas dan orang tuh diberi izin untuk ngajar turuni. Jangan terlalu pamilih. Mohon maaf, ini nang pamilih ini ulun lihat pemudaan. Nantinya kalau kita boleh buka dalam Ihya juz pertama tuh pian banyak nang kana. Wah ini nih. Ada dalam kitab Ihya Ulum juz pertama tuh apa? Fala yambaghi li talibil ilmi ayatakabbar 'alal muallim. Kada sepantasnya, kada sepatutnya bagi para penuntut ilmu itu inya sombong kepada perguruannya. Wa min takabburihi ay talibil ilmi 'alal muallim. Dan sebagian bentuk kesombongan seorang penuntut ilmu kepada gurunya tuh kayak apa? Ayastankifa 'anil istifadati illa minal marmuqin al masyhurin wa huwa 'ainul hamaqah. Yani inya kada mau mengambil ilmu, kada mau mengambil istifadah, kada mau mengambil manfaat kecuali dia kepada orang-orang nang terkemuka, orang-orang nang masyhur, sambatan karena ini orang-orang nang viral. Wa huwa 'ainul haqamah, maka itu adalah kedunguan yang sangat nyata. Ini nang kita kada kerasaan tuh. Bila pengajian guru ada tulak, tapi bila ada acara nang guru viral datang, turunan berataan. Ini kada kerasaan ya lah. Nang membagi kita apalagi pian saut menganggap enteng baguruan. Kan maklum aja kan dari Nabi itu udah buka dalam kitab Kifatul Atqiya itu jelas, man istakhaffa bi ustadzihi, barang siapa orang menganggap enteng, menganggap biasa-biasa aja dengan perguruannya, ibtalahu Allah taala bi thalathati asya, maka akan ditimpakan oleh Allah taala dengan 3 bala. Pertama, nasiya ma hafiza, hilang lupa apa-apa nang inya hafal. Nang kedua, wakalla lisanuhu, tumpul lisannya. Nang ketiga, waftaqara fi akhirih, difakirkan Allah taala pada akhir hayatnya. Imma fakir harta, imma fakir ilmu. Terkadang kita kadang merasa menganggap perguruan itu enteng, kadang merasa padahal terkadang tegawi. Contohnya tuh kayak apa? Contohnya terkadang kayak ini. Bila datang guru-guru luar ke kampung seorang, masya Allah diagungkan, dia habis-habisan, disambut, masya Allah luar biasa. Tak salah kah kada boleh kah? Bukan kada boleh, bagus saja. Man akrama aliman fakana makrama sab'ina nabiyan. Siapa orang yang memuliakan orang alim maka seolah-olah inya memuliakan 70 para nabi, kada tak salah. Nang maulah salah tuh kayak apa? Nang maulah salah tuh kayak ini. Ada guru luar datang diagungkan, dimuliakan. Sedangkan lawan guru-guru di kampung kada suwana kayak gitu. Bila guru-guru luar diundang wani aja marentalakan mobil mambil guru-guru di kampung bacaraan pakai apa, pakai sapi ditinjak kepanasan sih den. Ngini nang adab tuh kemana kemandak. Nah ini nih ulun wani bucap nih karena ulun orang luar. Nah menurut kamu di kampung ulun kada wani bucap ini ulun karena ngapa ngalih kayaknya disangka orang kalau kupina hendak minta hormati, tampul ulun di kampung orang ulun sampaikan supaya tuh paham nuntut ilmu tuh mengerti. Pian bayangkan lah nang malajari di kampung, guru-guru kampung tuh nah ianya malajari anak pian mungkin membaca Al-Quran, tajwid itu ini serabaan, belum melajari masalah fikihnya, masalah istinja, masalah berwudu, masalah sembahyang kayak apa. Siapa nang melajari itu amun kada guru-guru kampung. Tapi terkadang kita anggap dengan mata sebelah. Ada tapi dihirani si den, bila sudah parlu hanya datang guru, assalamualaikum guru, waalaikumsalam, jam 2 malam mengatuk. Napa ti jabar si den, tulungi guru, tulungi ulat, napa si den, bacakan Yasin 41 kali. Gesan napa kandrian nunun hilang guru Intarilah si den lain aku nama cuntan. Itu terkadang bila nangka itu hanya datang, awak panas kah hanya datang ke rumah. Bila majlis si den kada dituruni terkadang. Lucu terkadang biarlah kampung nih bila ada hajat hanya perlu hilang kandrean, hilang amas, minta penglaris dagangan. Nah itu teh lucu aneh terkadang lah. Tuan guru tuh dapat didatangi gesan sesuatu hal nang kada cucuk lah. Teteh minta banyak gesan itu ini apa-apa kada jeng. Jakanya gesan akhirat tuh kurang lebih gesan dunia lah itu kah. Tak ada memberi maripian Assalamualaikum ya. Amas ulun hilang guru kawakah pian melihat yakan ya. Nah kayak mah duduk seorang mencintan di model jurang disamakan guru-guru lawan dudukunan nang baita tangguh tuh nah
aman kada salah amas ikam ne camoy lah. Itu telah jadi harapan ulun tuh Pak, artinya ilmu tuh lebih dikembangkan lagi lah supaya berkah tuh. Jadi guru-guru tuh nang diperhatikan, guru-guru tuh kada pacang minta hormati, jadi kita ibu pikir-pikir menghargai guru-guru di kampung tuh, nah dihargai bujur-bujur, karena tanpa kita sadari guru-guru di kampung tuh apa malah pasakan dosa sakampungan wian lah. Tapi kita kada melihat jasanya tuh, mungkin terkadang kada terlihat, kada ada melihat guru-guru kampung ini nang maspalakan jalan tuh ada suara tapi jasanya tuh kada kelihatan, menyandangakan terkadang malah pasakan dosa orang sakampung. Contohnya kan ma'rifatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fardu ainin likulli ahadin. Mengenal Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap perorangan. Di antara nang fardu ainnya tuh kita hafal nasab Nabi, misal Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf, sampai Abdul Manaf wajib hafal berataan. Tapi kalau sampai Adnan itu hukumnya fardu kifayah aja. Saikong nang hafal lapas dosa sakampungan. Nah, itu sebutin contoh siapa nang hafal taman kada bubuhan tuan guru. Kemudian lagi masalah membaca Al-Qur'an. Mempraktekkan baca Al-Qur'an secara ilmu tajwid itu hukumnya fardu ain bagi tiap-tiap perorangan. Tapi mengetahui kaidah-kaidah dalam ilmu tajwid itu hukumnya fardu kifayah. Cukup di kampung tuh saya nang bisa lapas dosa sakampungan. Contoh misal non mati bertemu ba hukumnya iqlab ya. Mim mati bertemu hukumnya idgham ikhfa syafawi aja. Membacanya kayak apa? Oh, taktik membacanya ada itbaq asyafatain, ada farjah khafifah baina syafatain. Siapa nang paham itu amun kada bubuhan tuan guru? Nang itu tuh nang melapasakan dosa sakampungan. Belum lagi masalah kita bukan karena saraf ilmu faraid. Amun nang kada bubuhan tuan guru nang paham siapa berdosa sakampungan. Supaya pengerti tuh, supaya paham. Nah, kadang guru-guru di kampung udah kada pilih hireni lagi lah. Datang nang luar-luar, oh Agung akan bilang ngalih ya kayak lantai pengantin. Anak ulun rancak rajin lah, datang ke bunuh orang tuh masya Allah pian beh ngalih sambutannya nih. Tapi terkadang nang mola sakit hati itu napa? Guru-guru kampung ini kan ada meiringi. Terkadang tak kikih kahiga. Kadang ada nang buhan nang bubuhan nang pangautan ulun kacak rajin bungol nih jalan. Tuh jalan guru ustaz-ustaz kampung tuh nang diperhatikan, guru-guru tuha tuh jangan perhatikan lah. Terkadang lucu aja nang kayak apa lah. Nah ini supaya tahu nih lah. Karena kita nih handakkan lorong mendekatkan diri kepada Nabi itu ada lawang-lawangnya, nantinya watul buyuta min abwabiha. Kalau secara tafsir isyari, masuki rumah lewat pintu itu apa? Pintunya Allah Rasulullah, pintunya Rasulullah guru, dan pintunya guru kawitan. Itu ada tahapannya, kawitan loh bakti ke guru, hanyar ke Rasulullah, hanyar ke Allah. Itu ada tangganya. Ada konang langsung belecung ke Rasulullah, ada kawa kita. Ya, jangankan masalah agama lah, piantana lah berurusan masalah misal hendak minta bikiakan jalan, mulah proposal langsung ke bupati kawa kada lewat RT, kada lewat pembakal, kada lewat camat, langsung ke bupati kawa lah, kada kawa. Soalnya ada prosedur lah sebenarnya tuh. Piyalah bisa menyambutnya, ya prosedur lah. Kakak itulah tahu jangan kakak itu. Ada tangganya. Nah itu tuh, apalagi kita lah. Kepada guru pada Rasulullah itu ada tangga-tangganya lah. Jadi hati-hati wah ini akhir zamannya memang zamannya terbalik, zamannya serba terbalik wah ini. Guru luar dihormati diagungakan, guru kampung ada dihireni, ya kah? Bila bersalaman lawan guru lawan Habib nah. Lawan kawitan sekali setahun yang bersalaman itu gini hari raya. Ya kah? Ziarah ke kubur wali umay, umpat terus triple ziarah nih boh, ke Jawa, ke situ, kemana, ke Turki, ke Maroko, kemana-mana tulak terus. Kuburan kawitan nih Allah hibak lawan rumput, lawan kumpai, hibak kuburan kawitan. Apa kabar? Ya kah? Teteh, bila lawan bini umay memuliakan benar, lawan mama kaina-kaina dahulu, ada juga nang kaitan usia. Bila lawan kawan laju, bila lawan abah renggang, ada juga nang kaitan tuh berkenaan terus tuh. Ya kah? Sama pemudaan terkadang bila ada patuhan binian amai. Pun inggih ding apa kabar pian pun lawan mama bekia toh makan napa napa muha ya banyak pun nang kayak datang dunia tabalik inilah ya Allah ya Rasulullah, mudah kita jangan kayak itulah. Jadi itu intinya lah, inti daripada pembahasan malam ini.
Artinya kembali ke ilmu yang diajarkan Rasulullah kita tuntuti kepada guru-guru kita kembali. Lamin tarela ala kadarnya. Mudahan ada manfaatnya gasan kita beratan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini turun rahmat gasan kita beratan. Dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kawitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dipanjangkan umur kita, sehat badan kita fi taatillah wa rasulih, diluaskan rezeki kita yang halal dan thayyiban, dikabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat maulid pada malam hari ini sebagaimana berkumpulnya kita di tempat ini tak kumpulan pulangan di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah kiranya lah itu aja yang dapat ulun sampaikan. Banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta rida. Kalau kuai ada kalimat-kalimat kata-kata ulun yang kurang nyaman buan pian mendengar atau tingkah kelakuan ulun yang kurang nyaman buan pian melihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta rida zahiran wa batin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.